lor baz bann prinsip ki finn bafwe. Li finn kit le gouvernman lor bann dezakor, bann profon dezakor o sin de lalians. Li finn kit le gouvernman parski pa ti nepli ena enn program komin ant le Parti Travayis e le PMSD. E sirtou, PMSD inn kit Parti Travayis, inn kit le gouvernman, parski PMSD ti santi ki li ti nepli respekte par so alie, le Parti Travayis. Zame! Nou bizin dir li for, nou bizin repet li ziska dimoun konpran. Zame, zame nou pa finn kit le gouvernman akoz tiket, akoz nonb tiket. Parski a okenn moman pa ti diskite, pa ti dir konbien tiket pe donn PMSD. Donk, nou kit le gouvernman parski nou ena bann konviksion. Se akoz de sa ki nou kit le gouvernman. Nou pa kit le gouvernman lor enn koudtet. Nou pa kit le gouvernman parski li enn desizion frivol. Li enn desizion bien reflesi. Li enn desizion ki nou finn pran apre mir refleksion, apre diskision. Nou kit le gouvernman parski nou pa pans nou lintere avan, nou pans lintere pei. Ki PMSD dir, Lil Moris? Lil Moris? Xavier Duval, zame li pa finn motive par so lintere personel, ensi ki nou bann parlmanter. Pourtan, li ti nimero 3 dan gouvernman, li ti vis-premie minis, li ti minis de finans. Si li ti pans so lintere, si li ti pans so pos, si li ti pans so pos, zordi, Xavier Duval, li ti pou kontign agrip avek le pouvwar, kouma malerezman sertin bann tret parmi nou inn fer. Eski zot dakor avek sa? Zordi, si nou kit le gouvernman, se parski nou trouve ki ti ena enn dialog de sour, ki ti ena enn parti ki ti pe rod dominn lot. Parski sak partener dan sa lalians la, zot ti pe get dan diferan direksion. E osi parski nou kontribision, kontribision PMSD, pa ti rekonet dan sa lalians la. E nou dir, inn ler pou nou separe. Inn ler pou ki sakenn get so sime. Eski ou dakor ou pa dakor? Bann kamarad PMSD, kan nou kit le gouvernman, nou kite avek dignite, avek respe, avek elegans. Eski zot inn trouv ena parti fer kouma nou? Eski nou kite, nou zoure, nou lager? Kisannla ki ena laklas? Kisannla ki ena laklas? Ena manier. PMSD inn kontribie enormeman dan gouvernman. Li kontribie dan devlopman ek dan lavansman pei. Li ena so lanprint dan tou seki bon, dan tou seki e bo, dan tou seki e gran dan sa pei la. Nou fier nou parkour, nou fier nou realizasion, nou fier nou parti. Ena bann detrakter ki pe dir ki nou kit gouvernman. bizin sanze. Alor, kouma sa kamarad la inn dir, mo pou ena lot lokazion pou koz ar zot ankor, mo pou gard enn tigit, vreman la, je n'en peux plus. Mersi boukou, zot inn vini zordi. Mersi. Bonzour lame. Xavier, lot bout nou fer kongre, to konn enn pli gro lasal ki sa. Lasal tro tipti pou li. Kalkile, le 28, nou ti fer enn kongre dan Ebene. Defonse. Kot mo ti dir enn dan bann pli zoli kongre ki mo'nn trouve dan zis 25, 30 an ki mo dan PMSD. Nou ti dan gouvernman. Enn mwa apre, zordi, nou fer enn lot kongre isi. Nou dan lopozision. Mari bon. 10 zour, Xavier dir nou, be to kone, be prezidan pe fer enpe fifi ar nou, be nou bizin ranplas li. E nou bizin pas bann kongre. Alor, nou pe fer enn kongre pou nou met prezidan deor, me mo krwar Lucien ti manz so lamour, li regagn li, li demisione. Zordi, nou vinn la pou nou ranplas li. Me kan ou get sa lasal la, kouma li ete zordi, ena dimoun ti parti, mo ti parti. Ti parti sa. Ti parti sa PMSD la ki dan enn mwa, nou fer enn mari kongre. E twa, to enn gran parti, to pe zot kase. Zot finn aprann. Twa, to enn mari gran parti nimero 1, mo papa, oh. Sa parti la nimero 1. Li zwe absan. Li zwe pa tro, li zwe boure. E papa, dan Saint-Mars, se kat kontour. Nou mank twa dan premie, me dan katriem kontour, nou pran mem twa dan plas. Parski kan bann diyo anmerde, Bondie pa koze. Kan bann diyo anmerde, kan bann kok teras anmerde, mwa, ena dimal pou gagne lor sime. Eski bann diyo inn pare? Ti parti. Ti parti, li gagn tou pe dir sa. Ti parti. Sa ti parti la, inn gard twa nek pa lane. Sa ti parti la, kan MSM ti kit twa, ti ale. Si Xavier pa telefone depi Brezil, ki ti siport li, to ti pou gagn dimal dan karo kann zordi. To ti pou gagn mari dimal dan karo kann, pa gran parti. Me kouma swazir to karo kann kot to pou ale, nou donn twa swa, swazir kot to pou al plant twa dan karo kann. Nou donn twa swa. Ti parti, gran parti. E ou la, kan ou get PMSD, seki li fer, me ena rezon pou zot pa zalou. Ena rezon. Kisannla kapav dir touris enn? Ale la, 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 se bon, man finn dir nou la. Touris enn. Ale, gran parti, sipa ki parti ete. Finn dir nou touris zot ete. Zot pa ti konpran nanye ladan zot. Zot pa ti konpran nanye ladan zot. Se nou ki montre zot ki vedir touris. Se nou ki montre zot ki vedir zot krwar. Pa ti krwar sa zot. Sa la ou krwar, ti krwar ou regal ou. Regal ou la, ti krwar sa bann zafer, ti pa touris, ti pa zot, pa sa la la. Regal ou. Li ti konpran sa, li. Non, zis Joe ki ti konpran sa. Kan nou fer, fer bien. Nou fer li prop. Zordi, si Moris seki li ete zordi, se gras o PMSD, se gras o gouvernement. Kan nou dir rezilta, nou rezilta. Nou pa vinn rakont zistwar, nou. Prolongasion inn koumanse. Li fer seki ena pou li fer. So pran touris, limigrasion, 13em mwa, kola, tou li fer. Piti vini. Tiko. Ki vini dir? Pa konn sa lot la. Ki vini dir? Rezilta lor rezilta. Kalkile rezilta lor rezilta. Pa vinn rakont zistwar sa. Li vini avek bann fe. E avan sa, fer koule. Omwin, Ramkoulam, enn tigit lintelizans, li kone, li ena enn master koste kote ki apel Xavier, li dir Xavier, fer enn servis, tir Mauritius la dan pes. Zot ti pe koule Mauritius. Xavier vini. Zot ti koule Mauritius. E Mauritius ti kouma dir dan ICU, leker pre pou arete. Enn spesialis amene, spesialis fer seki ena pou li fer, e Mauritius repran so lanvol. Zordi nou tann dir Mauritius ape fer profi. Kisannla